Jo, või midagi. Igatahes. Täna on plaanis panna istmed ilusti ja paar asja veel ilusti. Ma päris täpselt ei oska öelda, mis siin täna saab. Loodame parimat. Mõtlen lausub, ma pole aimugi, kas ma teen nüüd seda õigesti või valesti, kui igatahes ma mõtlesin välja mingid aretised, kuidas siiste korralikult külge panna. Kus tuleb siiste ära võtta, ei saa hakata leetama. Nii, sain istma kätte. Plaan on selline, et panen siia ühe metallplaadi peale, puurin õigestesse kohtades augud sisse ja siis nende aukud ülge panen istme. Ütleme nii, et minu loogika järgi peaks see toimima. Ma ei tea, kas see õnnestub ka. Enne mul on vaja natuke lõigata ka seda plaati pooleks keskelt võibolla. Ma olen sellega varem kui lõigata, aga ma kardan ja ma ei ole väga proff selles. Ma arvan, et toimib. Paneme kõik külge ja lähme järgmise asja. Shit, võttis sitaks palju rohkem aega, kui ma arvasin. Aga nii palju on nendega valmis. Juhi iste on põhimõtteliselt paigas. Turvavööd on põhimõtteliselt paigas. Aga kell on liiga palju ja me ei viitsinud täna edasi tegeleda. Ja päev kaks. Ma olen Bemmiga väljas. Istmed sain sisse, rihmad sain sisse. Kui vaatame üle, millised need on ka. Sellised nad välja näevad. Põlemad pool on rihmad. Nende vaja on päris hästi. Mugav on sõita, ütleme nii. Edasi plaani ma ei tea. Lähme vaata, mis saab. Ja siis... Like, share, subscribe!